mahairok nukhangke tangai hingke जों borokni bisingtwi जों srwmung manai tongmani tai nog nukhango no happy new year tai 2025 jotono hambai tini sana musumo kang obose je tabo video koidin nungmani tai Facebook rok ang viral nungmani YouTube rok nungmani tini obono sana musumo kang obose जों 2024 pai tai 2025 pagi haida hingke 2024 onek no nukha jotono nukha haida ani khajani ta hoktai bohsong जों jotono nukha tamo wngkha tamo gothana wngkha tamo wngya 2024 haida tabo 2025 paikya 2024 wngkha tamo wngkha kebo nukhungbai kya kebo nukhungbai kya kebo nukhung kosokha kebo bihik bwsai kaglai kya buni bihikno twi kharwi talangkha tai buni bwsaino kharwi talangkha sikla bo buni bihikno twi kharka sikli bo buni bwsaino twi kharka haida 2024 onek no gothana wngkha kintu 2025 wngkha ang tamo sana muchung hingke जों happy new year tai bisi kwtal phaiya hingke ba जों tai kisa yapri kwtal selainani bagwi ang sana muchungo phaiji जों hairokno hai tomung no जों khibiwi kwtal uanchuklaino kwtal yapri selaino o 2025 bebakno poklaisio no amtirokno buni bihikno hamjaknani buni bihikno twi kharnani keboni nukhungo जों nosto khainani amo hai uanchukyawi amo hai samung khlaiyawi abo hai tomung जों tongyawi omo hai tomung hamyano जों srwngyawi जों kwtal khe uanchuklaino kwtal tomung tonglaio nukhungo जों ma babu bai bwsa bihik bwsa khlaiwi hamjaklai kha thamsa khlaiwi chini nog nukhungo जों kwtal khe uanchuklaino kwtal khe yapri selaino haida angkha mosi sana muchung miyao je ang hotat khaiye je video nungmani Facebook o YouTube aro chini bukhuk hamari short video short film khlainai acting khlainai hingke belai ni wana kha mahairok nukhangke tangai hingke जों borokni bisingtwi जों srwmung manai tongmani tai nog nukhungo जों budi manai tongmani tomung hamyani जों kati tongmani bongni je short film video khaima jagao onek no जों srwmung mano haida hingke जों miya je hotat khaise bini Facebook o nungmani buni dophani bai je photo o nukmani tai video jwak nungjak mohai khai nungma rok hingke ang belai no serious wngkha mane wana kha haita tangai hingke जों brok aswk sinai nungnai nungkhnani hai जों kwbangma hazar koti tong borok kintu mohai borok no srwngwi manai tomung phwrwngwi manai mohai acting actor mane amo hai kwrwng onek no kwrwi tangai hingke chini ishwar borok rokni bisingtwi swaro gyan budi rok haida bongni bisingtwi जों srwngman tongmani wase जों mohai rok video nukhangke tamjan hayung thangta hingke bwkha baima hayung thango haida जोंके tamo machungke जों srwngmankha जों borokni bagwi onek no जों support khaio tongo bongno support khaite जों hingke teibo borok kuchungo kathung nai tongta hai जों khlaikya hingke jekono जों samung khlaikya hingke जों obono bobishotni uanchugui jodi no khlaitya hingke जों abo nangwi thango kintu जों khlaimani adang madang khlaiwi जों mahairok ungtongkha tomung kaham nung phwrwngwi tongmani bisingo tomung sitra mohai phunugwi tongkha hingke borok rok tamo uanchungnai ba hingke thut amba omo haisira saknani hayung thangta hingke mohai kheno जों tolao kwlwgwi thango जों kuchugo kanani hingke जों kaham bai sinung phwrwngo video bai phano जोंno phwrwngka haida video ni bisingtwi short film ni bisingtwi phano phunukka phwrwngka hingke जों chini thani ta kisa budi mano srwngmung mano haida hingke जों maising mohai kheno kuchugo kanai hingke kintu जों mahairok nukhangke jotono hwnai jotono hamya sanai jotono comment bo hamya sanai swijnai haida hingke abono ang sana muchungo chini short film khlainai rok ni koine muchungo जों kaham hingke जों kaham no phurungni real lo nini tomung no nung kaham khlai phunukni amo si kubui tei kaham
he da hingke abo hairok hingke jotono ang nung phano hamya wansuknai borok bo bahai omo hai wngkha bo bahai wngkha mo hairok tongmung bahai ke nukha hingke mo hairok video upload khai rwmani Facebook o YouTube o hingke chaya da abo se ang sana muchungo sari जों गाहाम दंलायनो गाहाम सोलोंलायनो आमोसे ang sana muchungno khe 2025 जों kubui khlaino जों गाहाम दंलायनो chini nok no joto kisio sengmai seng chubalayno hamjaklaino khairok layino amose hambai norokno jotono no.